tabuk hingke chung chakhwi songnai bulinakha kabli bo tongo rasma busli bo tongo motor tongo mug dal tongo khechur dal tongo badam tongo joto tongo mix naidiko sungamo tini chakhwi khesanai hingke tei biskos bokong tongo omo loge naidiko ungkamo hingke biskos bokong je sini Tripurasa rok sanai mairang tui chomjak omo khe awan rok no bangai hingke tabuk ungkamo tuitung muthungjak tuitung muthungui nai tuitungo suta kisar ka ungko puli sefaika tuitungni je bab fut ke futi faika ungke tabuk om futi faina bo kutuman pore hingke chungoro muiri nai dal raman pore hingke ulo biskos bokong ronai ungko emo amte hekenai just 10 minute tonna nangnai 10 minute tonke namo futi fainai dail no tabuk reinai jottoro bairnai thokna bangai phanjang bangai jottoro bairnai tabuk dail no thumbai reinai jotto tabuk hingke som ronai 2 chamis jani nangmani mote no reinai ani nangmani mote ang reinao norok nangmani mote norok reinade tabuk sutarojang banginai phena phaini sabse pore hingke no chung oro muiri nai ungko mono tabuk reinai wan chakhwi ready ongna naitongo chakhwi ready ongna naitongo amon kani सबसे बेस्ट फेवरेट ता बिस्कस बकong ba manai bokong hinai amon ke ani सबसे बेस्ट chakhwi hingke ani सबसे बेस्ट ani ang songtong tini soi test nai phungnai amon ke tengko butui namon suina gana gana ra amore ne koleri nai tabuk hingke ko bermar nai ke mosori nai ungko mosok kathang sung mosok ko thisaya mosok kathang no ukrubina ka tabuk mosok kathang reinai pore bono kisa lara reinai amon ke sini songmung sabuni bahai songmung abto song saimia amon ke sini songmung sakai to onek rokom ken songi mano songke entai ke songjako kota jani song to alada nai tui kutumani pore hingke no som moso joto bermaro reinai ukhlaimano songke hage khlilieta songke sigang dal rok no reinai mokhonai na kata dal rok reinai mokhonai nai doga rok no mokhonai nai epore ulo mosor kata moso berman rok baksa borok ke sigang berman roi payo songke laste ro kata chakhwini bangai nai awan holnai mairang no tang ni bangai awan erok mahol kan man tini karan kurui bangai tini agini pata rok no mahol sinai oro no song mosor go holi chao agini pata ibo tau hingke to mixer machine rogo oro khamata karan tong hage to porishram kom khamo emon ka tabuk porishram heyo mar sinita mobai tabuk ono oro sinita lula gari heke rasta ip metling ferau amono tabuk reinai kari sinai maigro khamatra larar matongnai larar ting hingke bo thabai thanai bathap ongnai chakhwi aso of interesting ongnai joto jaga phanang rena nango han moe kol matong ka test namen pore chung tonir nai thokka test ongkha sabo chanai sandi ani channel no choya kari norok naitong bangani hambai ani channel no jodi norok chadoi tangke subscribe khlaidi like khlaidi hambai।